A very good morning and happy Sabbath to you joining us live on Hope TV this beautiful Sabbath morning. Happy Sabbath to you and welcome to the day of the Lord. Of course, it's a beautiful day here, and we would like to thank you for joining us and tuning in to the television that changes lives, Hope Channel. This morning, I would just like to start us off with a verse from the book of Psalms, chapter 84 and verse 1, which says, "How lovely is your dwelling place, O Lord Almighty." As you can see, as you can hear, there's beautiful singing going on in the background. We're here at the Newtown Seventh-day Adventist Church, and we would like to welcome you to another beautiful Sabbath day. We are going to be filming this divine service hour on this second episode of Your Church. Last week we were at Suvavou Seventh-day Adventist Church. This week we are at Newtown Seventh-day Adventist Church. Now, there's a few similarities between these two churches. Suvavou, as we mentioned last week, is the mother church of Adventism in Fiji, whereas Newtown Seventh-day Adventist Church, located in Balabala Crescent here in the Newtown community, is the mother church of the Suva North District, one of the founding churches in this area, in the Suva and Nausori corridor. And this morning we will be worshiping with the members, our family of Newtown Seventh-day Adventist Church in their divine service hour. This morning in our program, our guest speaker this morning is Pastor Peter Tokalau, who will be preaching to us, and followed by special items from the Grace Symphony Ministry. Kidavaki kemuni na turaga kei na marama ni sema tiko mai ena mataka lailai ni siga nikua ena noda siteseni ni nuinui i Karisito, na Hope Channel, ena mataka lailai ni Siga Tabu vinaka nikua. Kidavaki kemuni ena dua tale na lavelave ni porokaramu oqo na Your Church. Au tiko oqo ena valenilotu, ena soqosoqo lotu vinaka e Newtown. Ena yasayasa oqo o Nasinu vata kei Newtown, na soqosoqo lotu i Newtown Seventh-day Adventist Church e veiqaravi tiko ena kena vatorocake tiko na bula vakayalo ena community oqo. Kidavaki kemuni o ni sema tiko mai ena siteseni na Hope Channel ena mataka lailai ni Siga Tabu vinaka nikua. Kevaka o ni tiko ena nomuni vale, se o ni draiva tiko beka na lori ni vakarorogo tiko na retio, se ni sarasara tiko beka na nomuni talevoni, kidavaki kemuni, Siga Tabu vinaka vei kemuni kece. Ena porokaramu ena siga vinaka nikua, Siga Tabu vinaka nikua, ena vunau tiko vei keda Talatala Peter Tokalau, talatala veiqaravi ena Suva North District, ena yasayasa oqo. Ka tale kina ratou na lagasere tiko vei keda na Grace Symphony, tale kina na matasere levu ena Newtown. Sureti kemuni kevaka e sega ni dua na ka o ni cakava tiko vale, o ni mai veitokona, se o ni mai vakarogoca na vosa ni Kalou ena veiwasei ena Siga Tabu vinaka nikua, ni gole cake mai ena valenilotu vinaka oqo, Newtown Seventh-day Adventist Church. Now, just a bit of history about Newtown Seventh-day Adventist Church. It was opened in 1979 and has been one of the founding churches in this area, as we have mentioned before. Now, there is an interesting testimony that they've just shared with us, the team, this morning. They've had their new roof installed, which I think the camera shot will get it in the shot at the moment, but which is an answer to prayer. It's such a powerful testimony that they have been praying about this. And this morning, they're sitting in a church with a brand new roof. And we just praise the Lord for the miracles that He does to His people who serve Him faithfully. So again, Newtown Seventh-day Adventist Church would like to welcome you to their divine service hour this morning, here at Balabala Crescent. And we would like to promote to you the show Your Church. This is the second episode. Last week we shot the first episode, and this week we're at Newtown Seventh-day Adventist Church. Thank you for joining us this morning. Let me just share with you a closing thought in Psalms chapter 84 and verse 4, which says, "Blessed are those who dwell in your house, for they are ever praising you." Yes, this atmosphere of praise is one that draws believers in so that they can see and find Jesus Christ in His house. This morning, I'd just like to let you know of some of the programs that we have in store here being run in the church. The Sabbath school is in the morning, and then divine service at midday, followed by some departmental programs in the afternoon. Mind you, Newtown Seventh-day Adventist Church is a Fijian-speaking church, and so that caters, but that does not stop them from catering and accommodating to English-speaking family members who would like to come and join in the worship services. They also have the Adventist Youth Program running in the afternoon by the Newtown Seventh-day Adventist Youths, and that's a program that we look forward to every Sabbath. And also the closing of the Sabbath in the afternoon as the sun sets. And so this morning we would like to welcome you again and thank you for joining us in this divine service hour here at Newtown Seventh-day Adventist Church. Siga Tabu marautaki. Rogo lailai. Siga Tabu marautaki. E kaya vaqo na daunisame ena Same na wase 133, tikina e 1: Raica na kena yaga kei na kena matavinaka, ni ra tiko vakayalovata na mataveiwekani. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni da rawa ni mai sota tale na vale ni Kalou ena Siga Tabu nikua. Siga Tabu ni vulagi. Raica tiko ni qo oso sara tiko na nodatou valenilotu. Vakavinavinaka vei kemuni na nomuni gole mai. Na yaca ga e tiko rawa, mai na yaca na vulagi, mataniyaca. Unaisi Sailada mai Momi Bay, Unaisi Sailada, karua ni yaca Rock Nanise mai Naibita Tokatoka, katolu ni yaca Maca Karani mai Mualevu SDA. Rusiate Raturaga, Kadekoro, Sainitiki Vulavou, gole tiko mai na housing, Ropate Droce mai Bailey Bridge, Maria Hereniko mai Kinoya, Johnny Manasa mai Draurara, Asilika Marama kei na matavuvale, gole tiko mai Caubati, Filomena Serubola, gole tiko mai Kinoya, Esther Veileba, gole tiko mai Tacirua East, Jane Tawake, gole tiko mai Newtown, Meroni Tawake, gole tale tiko ga mai Newtown, Aliniata Dauna mai Nadawa, Israel Cakau, rau gole rau tiko mai Nadawa. Ruth vata kei Jenden, gole tiko mai USP, gole vuli tiko USP, kidavaki kemudrau tiko. Rauraga kei Luisa, gole tiko mai Newtown, Eleanor Seilada kei na matavuvale. Salceni, gole tiko mai Newtown, Paula Moyara vata kei Gilbert Motu, Ekai Singra, ratou gole tiko mai na koronivuli FNU. Kidavaki kemuni na neitou vulagi ena, neimami vulagi ena Siga Tabu nikua. Vakavinavinaka na nomuni ciqoma na vola ni veisureti, gole yani vei kemuni. Keimami vakavinavinaka na lewe ni lotu Newtown ni rawa ni mai tiko rawa ena Siga Tabu nikua. Sega tale ga ni guilecavi iratou na matasere. Grace Sigavini, keitou kidavaki kemuni na lewe ni lotu Newtown. Vinaka vakalevu na nomudou ciqoma na ivola, e gole yani. Vakavinavinaka vei kemudou na kena wasei tiko na itukutuku ena sere. Sega tale ga ni guilecavi iratou na Hope, iratou na ka ni veitaba, kidavaki kemudou tiko na cauravou ena Siga Tabu nikua. Vakatale kina vei nodratou director na Hope, Talatala Lepani, tiko vata kei iratou, vakavinavinaka vei Talatala Lepani. Vakatale kina vei Miss Flori Bola, kidavaki kemudou tiko ena Siga Tabu nikua. Sega tale ga ni guilecavi ira na lewe ni lotu Newtown. Vinaka vakalevu kemuni na lewe ni lotu, turaga, na marama, kemuni na gone. Vakavinavinaka vei kemuni na nomuni yaco rawa mai na Siga Tabu nikua. Taura tale tiko na gauna oqo meu kidavaki kina na neitou daunivunau, Talatala Pita, kidavaki kemuni Tala. Sa nuitaka na veitukutuku sa vakarautaki tu me na vu ni veivakalougatataki ena neimami bula. Vakatale kina vei noqu itokani Akuila, vinaka vakalevu Akuila, nomu yalodina tiko ena gauna oqo na kena siti na itukutuku ni Kalou. I would also like to extend Master's welcome to all our non-iTaukei speakers. Thank you for choosing Newtown. Newtown SDA Church welcome you this Sabbath. Sega tale ga ni guilecavi ira na vakarorogo tiko mai. Kidavaki kemuni, vinaka vakalevu na nomuni digitaka na Siga Tabu nikua mo ni vakarorogo tiko mai ena Hope Channel. Vakarorogo tiko mai ira mai na veiyasai vuravura, se i Viti, se i Viti cava ga ni tiko kina, keimami kidavaki kemuni ena Siga Tabu nikua. Sega tale ga ni cava vei iratou na lewe tolu vakalou, Kalou na Tamana, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu, tiko tiko vata kei keda na veisiga tabu kece, kidavaki iratou tiko na siga tabu nikua. Vakatalega kina ira na agilosi taukuni mai lomalagi, ra dabe baleti keda tiko. E vaka ga na levu ni vosa veikidavaki rawata rawa vei keda sa vaka na kena levu. Matai ga ni sere, noda sere meda kerea meda turi, tucake kece, na ika-84 ni sere, Nona loloma sa talei vei au. Sa kalougata ko koya sa wilika, kei ira era sa rogoca na vosa ni parofisai oqo, ka vakabauta na ka sa volai kina, ni sa voleka na kena gauna. Sureti keda na yago i Karisito, dabe ena nona vale, me na lolou sobu na uluda, me da na bobo mada, me na dua mada na noda masu. Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Kemuni a bula na ivakatekivu, ni a bula e loma, ni a bula tale ga ena ivakataotioti ni gauna keimami saka sa kena tamata tiko oqo. Keimami tadu saka yani na nomuni Saioni, na neimami Kalou, keimami dabe ena nomu loma ni vale, keimami gadrevi kemuni. Keimami sa duguca saka na Yalomuni na Yalo Tabu me na sobu vakadraudrau ena nomuni siga vinaka nikua, me keimami kua ni tale wale na ka ko ni veitukuni vei keimami ena nomuni siga nikua. Kei na nomuni tamata ena tukuni kemuni tiko, noqu Kalou, ni vunitaka na domo vakatamata me rogo taudua ga na nomuni vunau savasava. Vinaka vakalevu Turaga, na lewe ni matavuvale e dabe ena nomuni siga tabu, keimami digitaka me keimami digitaka ga na itoki ni bula. Tamaqu, sa masulaka tale ga na neimami ikatini ni yalololoma ni ciqomi keimami kina. Vei keimami tale ga keimami sega ni solia rawa e dua na ka, io noqu Kalou, keimami solia neimami bula ki vei kemuni. Kerekere neimami Kalou, ni tekivuna na sokalou vinaka oqo, ni tiko loma, ni tinia tale ga vata kei keimami. Ki vei ira tale ga na taci keimami era vakarorogo tiko mai veiyasai vuravura, ki na vanua era tiko mai kina, era lomatarotaro beka tu noqu Kalou, me neimami vata na vakacegu mai lomalagi mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni loloma, vinaka vakalevu dela mai Kalivari. Keimami cabora na sokalou vinaka oqo ki vei kemuni, keimami cuva ka masu, sega tale dua na yaca keimami masuta, na yacamuni Jisu, sa yaca me neimami isoro, neimami iVakabula e dua bau ga. Emeni. touch his cloak. I'm free. Siga Tabu vinaka. Au lesu tiko meu talanoa vei ira na gone na mataka nikua. Au kila ni ira na gone ni Newtown era sa kila vinaka niu dau talanoa vei ira. Kerea mo ni na vosota ni na dabe tiko ga mai keri. Dua na italanoa na talanoataka na mataka nikua. Ena masulaka me vakauqeta na lomamu, mo solia nomu bula tale ga vei Jisu. 2003. A lai vuli cakacaka kina i Nadi e dua na cauravou. 2004, 2004. Sa tekivu cava, vuka kina ena loma ni waqavuka. Qo na italanoa me baleti au. Au kila levu vei kemuni noqu itokani, dabe tiko qo ratou na matasere, keitou dau sota ena loma ni waqavuka. Dua na vanua ratou gade kina, Merika beka. Keitou sota loma ni waqavuka. Dua na ka neitou veimarautaki. Dua na ka ni ratou marau ni keitou sota ena loma ni waqavuka. 16 na yabaki na noqu vuka tu ena loma ni maliwa lala. Ragone, au qoroqoro. Niu se gone lailai na bilibili au dau vodo kina. Au qoroqoro ni ciri tu ena cava? Ena usausa. Ia oqo au vodo tu ena waqavuka, qai ciri tu ena waqa o. Au rai vaqo, raica na o. Au rai vaqo, raica na vanua o Japani. Dua na siga au raica na vanua o Amerika. Dua na siga au raica na vanua o Hawaii. Dua na siga au raica Australia, na Opera House. Dua na siga au raica Niusiladi kei na tawa levu mai Okaladi. Vaka na tadra. Dua na ka noqu marau. Dina niu lako mai na matavuvale, Kavoro. Eu sega ni vakaiwaitaka ya. Baleta na cava? Na nomu Jisu qori, na noqu Jisu. Ko rawa ni vakabulai iko mai. Na vanua loloviraki tiko kina, me kauti iko na vanua cava? Cecere. Fiji Airways. Na kabani au cakacaka kina. Fiji Airways. Levu vei kemuni na gone ni via vodo waqavuka. Via tara na taya. Via tara mada ga na yagona. Fiji Airways, via vodo mada ga mo lai tabatabalaka na video ena loma ni waqavuka. E? Qori na vanua au dau cakacaka kina. Veisiga Tabu da dau sota e valenilotu. So na Siga Tabu, au qiri tiko ga mai, au Siga Tabu tiko mai Merika. Keu gole i Merika, au Siga Tabu i ke, bogi au vuka, Siga Tabu tale i Merika. Rua na Siga Tabu. So na gauna, Vakaraubuka au vuka ke, Serene, lai moce, Siga Tabu mai kea, keimami social na kena bogi, vata kei ira na youth. Siga Sade mataka lailai, ra qai qiri mai, i vei o iko, keimami via lai qito touch vata kemuni. Au sa tiko tale i vale i Suva, Siga Sade. O, talei. Kabani solia noqu vava, solia noqu bag, solia noqu isulu. Sauma noqu otela, solia na allowance, mo rawa ni lai spend-taka. Keu gole i Merika, $30 na sau ni rental car. Solia ga na nomu laiseni ni Viti, solia vei iko na ki ni motoka. Draiva wavoki tu, LA. Sarasara, raica na waqavuka, raica na bati ni wai. Gole i Hollywood, au lai tabu tu mai vata kei na saini ya. Gole na Walk of Fame mai Hollywood. Au kila levu vei kemuni via lako kina. Au sa lesu mai kina. Vula o Me sa qai oti ga qo. Ka 25 ni siga. Kacivaki mai na news dua na ka, na cava? Ira na Fiji Airways crew era sa sega ni cakacaka. O yau a vuka Okaladi, lesu mai, mai quarantine tu i vale. Au se quarantine tu ga, sa lako yani noqu ivola. Vola ni saki, termination letter. Iko sa cegu nomu cakacaka. O yau vata kei iratou le vica tale, 400 vakacaca na noqu itokani. Dua na ka neimami veimositi. Baleta ni kemudou gade vata. Era gunu mateni, veilasamaki. Au lai gade tu kei ira meu vakaraici ira tu. So na gauna masumasu eso, au buli lewena tu. Ka 25 ni siga na vula o Me, sa soli neimami ivola meu sa kakua ni cakacaka tale ena cava? Fiji Airways. Au se quarantine tu mada ga i vale. Sa soli na ivola. Sa tukuni vei au na Moniti, siga Tusiti. Vakarautaka kece nomu vava, nomu bag, nomu isulu, ka kece me baleta na kabani. Mo solia tale na Tusiti. Siga Tusiti, sa kele na lori, lori levu ni kabani. Sa suka kece na yaya. Kei na ivakanananu kece ni cava? Ni vuka. Na ID card, na name tag, na cava ga me baleta na kabani. Sa suka kece. Au mai dabe tu i vale. Isa. O ratou na luvequ dou raici au cake. Dua na siga keitou na vuka. Ta, keitou via vuka i Singapore. Okay, dou vuli vakaukauwa na yabaki qo. Second term keitou na lako i Singapore. Sega ni yaco vaka kina. Tuberi au na yalo levu. Niu rogoci iratou so noqu itokani. Sa ra lako na vosa ca, sa lako na kaseta na kabani. Au sa mai vakarorogo tiko. Sa tukuni vei neitou na vosa sa koya. Au sa lesu yani Suva. Sa tukuni vei ira na youth. Vosota, sa na sega beka na lewe ni pizza. Tou nakinaki tiko me tou lai pizza. Sa koya. Na vanua cecere au tu kina, qai vakatara na Kalou me cava? Kauta tale vei au na cakacaka. Cakacaka vinaka au dau sakitaka tu. Kauta tale vei au na Kalou. Cava tara kina vei au na Kalou? Vakananumi keda na gone ena mataka nikua. Na gauna e yaco kina vei au na ka oqo, au vakavinavinaka. Vosoti au. Ni tiko noqu inuinui. E vakavulici au mo dou masu. Vakavulici au mo dabe, tekiduru. Vakavinavinakataka na Kalou ena dua na chapter ni noqu bula. 16 years. 16 years. Au sa tu i vale qo, sega tu na cakacaka. Ia au vakavinavinaka tiko vua na Kalou niu mai sotavi kemuni noqu itokani. Veimasulaki tiko, veivakadeitaki tiko ni sega na cakacaka. Dua na Kalou e bula tiko, qarava tiko na noqu bula. Me vaka au dau tukuna yalo tiko vei kemuni na noqu itokani. Dua na cauravou tiko mai Savusavu. Keitou dau tu vata mai Nadi, dau tu i vale. Sa qiri mai dua na siga. Kemu taga dalo sa curu yani qori. Ya na qari Kalou. Noqu qase tiko mai Taveuni. Kemudou kakana dina sa curu yani qori. O, vinaka vakalevu ta. Qo na Kalou. Kerekere na gone. Vulica. Tu ga na loma. Tu ga na loma. Masulaka. Se bera yaco mai na gauna dredre. Qo sa qai tekivu. Jisu, ni taura tale na ligaqu. Meu kakua ni taura na ligamuni. Ni taura na ligaqu. Meu cava vata kei kemuni. Vinaka vakalevu. Taumada dodonu meda vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. Ni rawa ni da mai marautaka na tiko ena nona vale ena nona siga. Au vakabula vei keda ena nona loloma na Kalou. Sa taka mai vua duadua ga me rawa ni da mai duavata ena mataka ni Siga Tabu nikua. Ka vei kemuni tale ga ni vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Vinaka vakalevu na digitaka na Hope Channel ena mataka nikua. Meda veirogoci domo tale kina vakadua. Mai Merika, ena Tokalau e Loma, Europe, Esia, ena wasa Pasifika. Sega ni guilecavi kemuni e Viti. Marau ka vakavinavinaka ni rawa ni da duavata ena mataka nikua ena nona loloma na Kalou. Sa da marautaka tiko ena nona siga. Sa da marautaka tiko meda mai sokalou vata vakaoqo. Kau vakabauta ni sega ni lekaleka na liga ni Kalou ena nona liutaki keda ena siga levu nikua. Na italanoa eda sa rogoca oti. Ka kaya tiko vaqo na noda ulutaga ena mataka nikua, na kena laveti ka vakaliuci na kato ni veiyalayalati ni bera na vanua yalataki. Se au rawa ni kaya, ena dela ni dredre e lako curuma o koya na cauravou mai vosa vei keda se talanoa vei keda. Na iVola Tabu e tukuna, ena dela ni dredre oqo au na tiko vata kei iko. Kere me dua na noda masu. Tamai keimami, mo ni vosa duadua nikua me na rogo duadua na nomuni lewa. Ni dabe vata kei keimami, keimami raici kemuni. Me na yaco duadua na nomuni lewa ena siga levu nikua, Jisu na neimami isoro kei vakabula. Turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, ragone, ena dela ni dredre eda lako curuma, nona vosa na Kalou ka tukuna vei keda ni da na raica nikua na italanoa ni Josua na wase e 3, ni tukuna o koya, au na tiko vata kei iko. Se bera ni da na raica na italanoa ni au na tiko vata kei iko, au vinakata meda na raica na italanoa oqo e yavutaki tiko ena vica na vakasama lelevu sara. Dua, au vinakata meu na kauti keda ena iVola Tabu. Eda na raica na ivola ni Vakatakila na wase e 12 ena tikina e 17. Na italanoa ni veivaluvaluti ni vinaka vata kei na ca. Dua na ka eda raica kina, turaga kei na marama, ni mai yaco na tikina e 17. Na iotioti ni tikina ena Vakatakila na wase e 12. E kaya na vosa. Kaya vaqo, tikina e 17. A sa cudru vua na yalewa na gata levu, ka laki ia na veivala kei ira na kena vo ni nona kawa. O ira sa vakabauta na vosa ni Kalou, ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu. Na wekaqu, dua na ka eda raica ena mataka nikua, ni dua na ivalu. Na raica kina na ivalu oqo, ni sa cudru o koya na gata levu, na gata makawa, na tevoro o Setani, lai veivala vata kei ira e vakatokai ena parofisai o ira na kena vo. Na kena vo ni kawa ni yalewa. Ira na kena vo oqo, turaga kei na marama, eda na kilai ira ni ra vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko ga na itukutuku se vakabauti Jisu. Era na kilai tani o ira na kena vo ni yalewa. No ira era vakabauta na vosa ni Kalou. Kena ibalebale, ni ra vakabauta na vosa ni Kalou, e laveti ka vakaliuci na vosa. Sega ni vakasama vakatamata. Sega ni kauta mai ena dua na italanoa buli. E kauta mai na vakabauta se na nodra vakabauta, e kau mai ena vosa ni Kalou. Dua tale na ka eda raica, turaga kei na marama, era taura tiko na vakabauti Jisu. Sa dua na ka talei oya, ni ra vakabauti Jisu. Ia rogoca, ra veiwekani, ena dela ni veivala, veivala na gata levu vata kei ira na vo ni kawa ni yalewa. Dua na ka meda marau kina, ni nona vosa ni yalayala na Kalou, sa tukuna o koya vei keda, au na tiko vata kei ira. Se vakacava? Au na tiko vata kei ira. Ira na kawa ni yalewa. Ni da raica na iVola Tabu, ena Lako Yani na wase e 17 oya, tikina e 7, Na taro. Na taro era dau taroga o ira na tamata ni Kalou, ni mai raica na tikina e 7. Na wase e 17 ni iVola ni Lako Yani. Ka vaqo, de vinaka meda na wilika vata. Cava e kaya na taro? Rua, tolu. Sa tiko beka kei keda ko Jiova se segai? Sa tiko beka o koya? Mai na dredre eda sa lako curuma kei na veika e yaco wavokiti keda. Na taro ka dau tarogi, sa tiko beka kei keda ko Jiova? O ra veiwekani, turaga kei na marama, qo na taro eda dau taroga vakalevu. Ni vei experiences eso eda dau lako curuma, dredre, vakaturu wainimata, se laga kina na noda sarisari, se mosi sara kina na yaloda. Na taro dau basika mai vakalevu, sa tiko beka kei keda ko Jiova? Sa tiko beka kei keda ko Jiova? O ra veiwekani, sa na rawa kina vei keda ena mataka nikua meda raica mai na veidredre eda lako curuma oqo, ni tiko vei keda o koya. Nona vosa ni yalayala sa tukuna oti ena Josua na wase 3, au na tiko vata kei kemudou. Da marau kina se vakacava? Ni na vosa ni yalayala na wekaqu, sa tukuna o koya, au na tiko vata kei kemudou. Sa vinaka meda raica na italanoa. Dua na italanoa, na italanoataka nikua, sega walega ni me baleti keda. Da mai marautaka tiko na Siga Tabu oqo baleti vuravura taucoko. Se tiko i Newtown, se tiko mai Amerika nikua, se tiko mai Europe. Tukutuku ena mataka nikua e nomu ka noqu. Ni da na raica na italanoa e tiko i ke ena Josua na wase 2, tikina e 24. Nanuma, eda na raica nikua na Josua na wase 3. Ia ni se bera na wase 3, na iotioti ni tikina na wase 2, tikina e 24, e kaya na italanoa oqo se na itukutuku oqo. De vinaka meda na wilika vata na tikina e 24. Cava e kaya? Rua, tolu. Sa waicala ko ira kece ga na lewe ni vanua ena cava? Right. Qo sa rau sa lesu mai na yamata. Sa lai scout-taki na vanua me ra lai yacova. Sa otioti, sa vakarau oti na 40 na yabaki ena loma ni lekutu. Sa voleka na vanua yalataki. Sa tala o Josua, rua me rau lai raica. Rau sa lesu mai na yamata, rau sa mai tukuna, sa solia vakaidina ki na ligada ko Jiova na vanua oqo. Raica turaga kei na marama, raica na vosa e vakayagataki, sa solia ki na ligada ko Jiova. Kena ibalebale, ke sa solia ko Jiova ena ligada na vanua oqo, cava tale me ra qai leqa kina na nona tamata? Cava tale me ra qai taroga kina, sa tiko beka vata kei keda ko Jiova? Sa tu na nona vosa, sa tukuna o koya. Ka sa vakadeitaka na italanoa oqo, rawa na qaqa ni da sa lako ena veiliutaki ni Kalou. Raica na keba. Dua na cegu taro levu sa tu. Rawa se sega? Rawa na vanua yalataki se sega? Baleta e vica na leqa e tiko. Vakananumi keda, rogoca tale na vakasama e basika na ivola ni Vakarua na wase 34. Gauna e rau sa sota kina na otioti ni gauna o Mosese vata kei koya na Kalou levu oqo. A kauti koya na ulunivanua o Nipo. A lai vakaraitaka vei Mosese, Mosese, raica na vanua yalataki. Ia rogoca Mosese, au na solia vei ira nomu kawa. Au sa vakaraitaka e matamu, ia ko na sega ga ni lako yani kina. O ra veiwekani, sa tau vei Mosese e dua na itukutuku vakaciriloloma duadua ena gauna ni nona veiliutaki. Ei, Mosese, o sa raica ga, o na sega ni yaco kina. O ra veiwekani, turaga kei na marama, rawa vei keda rawa ni vakataki Mosese nikua. Rawa ga ni gusuda ka da tatadrataka na vanua e yalataki ka da na sega ni yaco kina. Sa qai tukuna, au sa na vakaraitaka e matamu, ia o na sega ni yaco kina. Vica tale na ka sa qai basika. Ni oti na wase e 2 ena ivola ni Josua, na wase e 24, dua na ka sa qai cakava na tamata ni Kalou. De vinaka meda na wilika vata na tikina e 1 na wase e 3 na ivola nei Josua. Rua, tolu. Ka ra moce kina. Sa qai lako e muri vei. Ra kani. Sa sou ena mataka o Josua. With confidence. Mai na ripote ni rau na, o rau na yamata. Sa tukuna o koya, sa rawa na lako i tai kadua. A rawa. Ia na leqa, rogoca. Tiko i loma ni keba. Tiko i loma ni keba. Qo na vuna e sou kina o koya vakamataka. Me lai tukuna vei ira na tamata ni Kalou. Da toso, meda lai keba e bati ni Joritani. Meda raica na ka e cakava na Kalou. Na ka qo siga levu nikua. Yaco mai na wase 3. Na ka sa tukuna o Josua vei ira. Cava? E kaya na vosa ni Kalou. Wase 3, tikina e 3 na ivola nei Josua. Rua, tolu, cava e kaya? Rua, tolu. Ni ra calata yani. Ni qai cavutu mai na nomuni tikina ka cava? O, vakasala. Vei ira na yavusa e 12. Keba. Tiko ena bati ni wai. Tai kadua. Na vanua e yalataki, the promised land. Na itatau nei Josua vei ira, ni rogoca. Ni kemuni sa raica na kato ni veiyalayalati. Kei ira na Livai ni ra sa cava? Lata. Muri. Sega tale ni dua na strategy. Kato ga ni veiyalayalati. Lave. Toso. Sega tale ni dua na ka dredre ena tiko. O, ra veiwekani, ka veivakurabuitaki na ka e cakava na Kalou. Baleta na raica ni tiko vata kei keda na kato ni veiyalayalati. Dua na italanoa e tiko ena karua ni Samuela na wase 6. E tiko na kato ni veiyalayalati ena vale i Epinatape. Sa qai lako o Tevita lai tukuna vei ira tamata. Nona digitaki ni lai kauta mai na kato ni Kalou. Da kauta ena vale, na kena vale i Jerusalemi. Oti ya, ra kauta mai. Sa mai rai dua na experience vakadomobula e yaco. E dua via tara cake na kato ni Kalou, mate tu ga i kea. Sa qai rere o Tevita. Sa rere, ena dela ni nona marau, meke. Sa rerevaka o koya na experience e raica me baleta na kato ni veiyalayalati. Dua na ka sa qai cakava o koya. Sa qai tukuna, dou kua ni kauta ena noqu vale. Dou kauta tani, dou kauta mai na vale i Opeti. Raica na ka tukuna na tikina e 11, karua ni Samuela, na wase 6. Ena tikina e 11, rua, tolu. Ka vula tolu. Gataki Opeti Itomi ko Jiova. Na wekaqu, siga levu nikua, ni sa maroroi, laveti cake na kato ni veiyalayalati, ena yaco na kalougata vei iko kei na nomu kawa. Sega tale ni dua na ka. Ni sa maroroi, laveti, karoni. Sa na yaco na kalougata ena vale nei Opeti kei iratou na nona lewe ni vale. Sa raica, kena ibalebale na kato e ka ni qaqa. Kalougata na matavuvale nei Opeti. Vei kemuni na wekaqu, ni rogoca vakavinaka. Qo na vu ni kalougata. Kena maroroi na kato ni veiyalayalati. Cava e basika ena italanoa? Ni da raica na kato. Na cava e tiko e loma ni kato? Na cava e tiko e loma ni kato, turaga kei na marama? Dua na ka da raica. E tolu ga na ka e tiko e loma ni kato. Dua, na ivunau. Koya e vola na Kalou ena qaqalo ni ligana. Kena ikarua, sa i koya e dua na veleti ni mana. Kena ikatolu, dua na ititoko nei Eroni. Tolu ga na ka e tu e loma ni kato. Qo me colati, maroroi, karani, liu. Sa na yaco na qaqa. Ra wekani, ni da raica, vakamalemale sara ga noda yaco mai na siga levu nikua. Ni rogoci au vakavinaka na wekaqu. Nona vosa sa i koya na nona ivunau. A raica na kena bibi vei iko vata kei au nikua, me maroroi na vosa ni Kalou, na nona ivunau. Kena ikarua ni ka eda raica, sa i koya na mana. Dua na veleti ni mana. Na kena gadrevi meda kana, bula, laurai, ka tubera na dina ni vosa ni Kalou ni da kana ena nona vosa. Kena ikatolu, rogoca vakavinaka na wekaqu. Vei kemuni na yaco mai nikua, vinakata meda na raica. E dua ga na ititoko e tiko e loma. Wara me rua, wara me tolu. Dua. Kena ibalebale, ena veiliutaki se dua ga na nona lotu dina na Kalou. E dua. Sa raica na ka e vinakata na Kalou vei keda. Ka na veimaroroi. No koya tiko vata kei keda. Koya ena liutaki keda ka vakauasivi na nona veidigitaki o koya vei ira na nona tamata. Dua na ka e kaya vei au, ni da sa maroroya, raica na ka ena kauta mai vei keda. Tikina e 5, condition ni takoso. Cava e kaya na tikina e 5? Rua, tolu. Ra wekani, na vosa e vakayagataki ni vakasavasavataki kemuni. Total commitment to the task. Na noda soli keda vakaoti vua na Kalou, sa na qai rawa kina na qaqa. O, ra wekani, dua na ka levu e yaco ena siga oya. Ni ra raica na ka veivakurabuitaki e cakava na Kalou, ni ra sa soli ira vakaoti ki na ligana dauloloma, sa yaco kina na qaqa. Sa yaco na vosa. Tikina e 6. A sa vosa vei ira na bete ko Josua, dou laveta cake na kato ni veiyalayalati, ka liutaki ira na tamata. Sa ra laveta, sa muri. Dua na yasa ni talanoa. Dua na ka vakadobula e yaco na italanoa oqo, turaga kei na marama. E rawa vakacava na takoso, na vanua era mai keba tu kina? Sa coka tu na dobui. Sa leqa tu na vanua ni takoso. Levu vei keda sega ni kila ni dau coka na dobui. Dredre na takoso. Dua vei ira mai Wainibuka, ira na vodo ena bilibili China. Dua nomu China takoso, rawa na takoso e bitu. Se ena coka na dobui veivatu, na sega ni rawa na dredre ni da na takoso. Ia rogoca, ra veiwekani. Sa dredre tu na vanua era tiko kina. Sa sega ni rawa na takoso, sa qai tau na vosa ni Kalou. Dou laveta cake. Dou butuka na wai, dou lako, na Kalou ena veivakarautaki. Siga levu nikua, ra veiwekani. Ena tikina e 10. Ka dua na ka e vinakata me vakaraitaka vei ira na Kalou. Dou wilika vata mada. Josua na wase 3, tikina e 10. Rua, tolu. Ni gauna ga, rogoci au sara vinaka, luve ni Kalou nikua. Ni gauna ga e laveti kina na vosa ni Kalou, bulataki na vosa ni Kalou, talairawarawa ki na vosa ni Kalou, sa ra na kila o vuravura ni tiko vata kei keda na Kalou bula. Sa raica na kena bibi. Vakaotia, cava sa qai kaya? Rua, tolu. Ka na cava? Tamuni na kai Kenani, kei ira Ivaiti, kei ira Perisaiti, kei ira Kakisaiti, kei ira Amoraiti, kei ira na veisaiti kece ga. Ni gauna ga sa laveti kina, e sa kilai ira ni Kalou bula e tiko vata kei keda. Na ka qo, da vakarau tinia na noda soqoni ena bogi siga levu nikua. Dua na ka talei e laurai. Ena tikina e 11 e tukuni vei ira. Rogoca. Josua, tukuna vei ira na noqu tamata. De vinaka meda na wilika vata. Rua, tolu, raica. Baleta ni koya na Turaga kei vuravura. Liutaki kemuni. Ni raica na kato ni veiyalayalati nei koya na Turaga kei vuravura. Ena liutaki kemuni ena Joritani. Na veiwekani, dua na ka na levu ni Joritani eda takoso tu kina oqo. Duidui na Joritani ko lako curuma. Au sega ni kila mataqali Joritani vakacava iko lako curuma. Tuturu kina na wai ni matamu. Sotava kina na dredre. Ia rogoca. Ni gauna sa bulataki kina na vosa nei koya na Turaga kei vuravura, o koya ena liutaki iko ena loma ni Joritani iko lako curuma. Vakacava, sega ni talei oya na siga levu nikua? Ni sa laveti cake, sa sotavi tu na dredre, duidui na Joritani eda lako curuma, sa na rawa kina na qaqa. Ena tikina e 17, da raica ni ra sa qaqa. Cava e yaco ena wase 3, tikina e 17? Rua, tolu. Ena qele mamaca ena loma i Joritani ko ira na bete. Ra colata na kato ni veiyalayalati nei Jiova. Ka dua ko ira kece ga na Isireli. Sa oti na matanitu taucoko, ni ra sa cava? O, ra veiwekani, na qaqa. Ni sa laveti cake na vosa ni Kalou. Ni sa maroroi na vosa ni Kalou. Ni sa bulataki na vosa ni Kalou. Sa na rawa na qaqa ena bula oqo ka vakauasivi na bula sa bera mai. Siga levu nikua, turaga kei na marama. Vica ka veivakurabuitaki e yaco. Lai yaco na wase 4. Kaya vaqo, ni vakadiva e matamuni ko Jiova na nomuni Kalou na wai ni Joritani, mo ni lako mada e tekadua. Kena ibalebale, na vei Joritani eda lako curuma, na Kalou e kila vakavinaka. Se vakacava? Sega ni dua na ka dredre vua na Kalou ena siga levu nikua, ka rawa ni da tauri koya me na liutaki keda ena macawa vou ka vakauasivi ena veikilai vou vata kei koya. Sa yaco i tekadua, sa ra qai tukuna vei ira me ra bunia cake na vatu. E dua na yavusa, e dua na vatu me vakananumi kina na ka e cakava na Kalou. Turaga kei na marama, na experience cava drau sa sota kina vata kei na nomu Kalou? A cava iko na cakava vua? Laveti cake na kato ni Kalou. So talairawarawa mo na muri ena siga levu nikua. Mo cakava ka talairawarawa ena nona vosa, na nona ivunau, ka maroroi kina na kena gadrevi me maroroi ka vakatabui na ikava ni, ikavitu ni siga, na ikava ni vunau ni nona Siga Tabu dina na Kalou. Na nona ivunau, o koya ena tuberi keda ki tekadua. Na wekaqu, siga levu nikua, na noda inuinui ni da raica ena Lako Yani na wase e 14, na tikina e 14. De vinaka meda na wilika vata. Cava e kaya na vosa ni Kalou? Rua, tolu. Da wilika vata mada. Lako Yani wase 14, tikina e 14. Rua, tolu. O, ra veiwekani, ena vala ena vukuda ko Jiova. Na iVola Tabu sa vakaraitaka tu na veika dredre ena yaco e vuravura. Ia au vinakata meu vakananumi iko ena siga levu nikua, meu vakananumi vuravura nikua, ni na vala ena vukuda ko Jiova. Se vakacava? Duidui na ka ena yaco. Raica na ka ena cakava o koya vei ira na nona tamata. Ena Same 116, tikina e 12, meda tinia kina. Na cava e kaya na itukutuku ena siga levu nikua? Meda wilika vata mada. Rua, tolu. Meu cakava vei Jiova na nona cakacaka loloma kece ga vei au. Rogoca na matasere. Me ra laga vei keda e dua na sere ena siga levu nikua, me rawa ni vukei keda meda laveta tale vakadua. Maroroi na kato ka me liutaki keda. Sa vakayagataka na vanua yalataki. Na vosa ni Kalou sa vakaraitaka na dredre ni se bera na vanua yalataki. Vakacava na nomu qaqa ni masu nikua, mo sureti koya me mai liutaka na nomu bula, me rawa ni yaco na vanua ya. Kau vinakata me laveti ka maroroi tale vakadua na nona vosa. Kau gadreva mo na veisureti nikua. Au gadreva mo na veisureti nikua. Ke dua e dabe tiko nikua ka gadreva me solia na nona bula vei Jisu, me kaya, Turaga, o yau oqo nikua. Au vinakata meu laveta tale vakadua na nomuni vosa. E au e dua, au vinakata meu yaco i tekidua. Au gadreva na mataqu sa rai nikua vei kemuni. Tiko e dua, sureti iko vua na Kalou nikua. Mo kaya, Turaga, o yau oqo nikua. Au vinakata. Au vinakata. Au vinakata meu solia noqu bula vei kemuni nikua. Au sega ni kila na Joritani cava iko tiko kina. Dua ga na ka au marautaka, na vanua yalataki sa voleka. Vakacava mo solia nomu bula vei Jisu nikua? Mo kaya vua, Turaga, nikua au vinakata meu solia noqu bula vei kemuni. Na vanua yalataki ko ni sa lai vakarautaka me neimami. Tiko e dua ena siga levu nikua na wekaqu. Sureti iko vua na Kalou nikua. Au vinakata niu sa nomuni. Au sega ni kaya na ka iko vinakata mada nikua. Mo kaya, Turaga, nikua au sa vinakata meu sa nomuni nikua. Kerea me dua na noda masu. Tamai keimami, keimami sa tu cake nikua. Duidui na Joritani keimami lako curuma. Ka vakavuna tu na neimami dau yalolailai ka suka i muri. Keimami sa gadreva me keimami lako vata kei kemuni, me keimami na laveta tale vakadua na nomuni vosa. Talairawarawa ka cakava na lomamuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ni yalayala, Jisu na neimami isoro kei iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu. Na gauna oqo sa na sureti keda na yago i Karisito, na dabe ena nona vale ena nona siga ni vakacecegu dina. Sa na sureti keda meda na tucake mada vakamatavuvale, meda na lagata mada na noda iotioti ni sere. Sere naba 367, Mo ni lewai au. Sa na sureti keda na yago i Karisito meda tucake mada, meda vakacaucautaka mada na noda Kalou levu, na itoki ni bula, ena nona siga ni vakacecegu nikua. Sere 367, Mo ni lewai au. keimami, neimami sere masu nikua, na neimami bula mo ni sa lewa. Vakasukai keimami ena nomuni vakacegu. Vakaduavatataki keimami ena nomuni loloma. Jisu na neimami isoro kei vakabula. Kei na nomuni loloma levu. Tala mai na luvemuni mai mate. Kei na nomuni Yalo Tabu. Ko na tuberi keimami nikua sara ga ni mudu. Emeni, emeni. Vakavinavinaka tiko vei kemuni ni sema tiko mai ena siga levu ni Siga Tabu vinaka nikua ena Newtown Seventh Day Adventist Church. Nuitaka ni ni marautaka na itukutuku e rogo vei keda ena siga levu ni Siga Tabu nikua. Ni qai sema tale mai ena Siga Tabu ena macawa mai qo, ni da na lotu tiko vata kei ira na noda matavuvale ena noda lewe ni matavuvale ena valenilotu ni Kavitu na Suva vakaviti. We hope that you've enjoyed our program this morning, and we hope that you will join us again next week for another episode of your church at Suva Central Seventh-day Adventist Church.